Nun denn, ich wäre soweit, möchte der langsame Herr vor. Los! Ist das windig hier, ne? Sind da nicht Jumps drin? Oho! Rock'n'Ride! Chorizo! Grip des Todes! Ich bin eine Pussy, also aufwachen. Ich weiß! Ja. Ah, jo. Die Strecke lang. Keine Ahnung. Drei. Drei, ja. Was? Kein Plan. Ja. Uah. Ah, stopp. Rock'n'Ride. Muss ich machen Augen auf. Ich so Schilder. Darf man noch? Nein, ne? Doch. Mach verrückt. Weiter. Üdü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 
Ja, ist voll nicht witzig. Ich weiß nicht, vielleicht ist auch einfach einer durchgefallen. Das ist ja eigentlich witzig, oder? So wie davor. War besser, wenn